Hello, ripengrang. Nisoenggipa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa salam. Namtokenga ripengrang? Anga bebera·a na·simang namtokenggen, angaba namenga, indigenba ia angni donggipa building-ni terrace-ona re·baemingna anga ia video-ko tariatenga. Da·o attamni 6 baji bataha, indigenba salde napjok, indiba andalsrangkuja. Indigenba da·o anga da·alo na·simang baksa ia agan golpoe roaniko dakatna gita ia video-ko tariatenga. Indigimin ripengrang, skanggipa dingtangmancha na·simangko mitelna gita kusi ong·bea jemangan mo da·o angni against-o campaign ka·genchim ong·omangba mo. Angni against-o campaign ka·genchim ong·oba jemangan da·o na·simang da·o dongrikenga, angni subscribe ka·ako mo, angko subscribe ka·ako na·simang unsubscribe ka·kuja aro na·simang skangonin followers, angko follow ka·e, subscribe ka·e, angna support ka·emingna na·simang ang baksa ong·enga. Na·simang sakantiko dingtangmancha mitelna kusi ong·bea, mitelbea. Maina na·simangni support ka·a, na·simang supporter-rangsan ong·aija mo, angni family gita cha·chan, uni gimin na·simangko dingtangmancha mitelna kusi ong·a, gisik ka·tong gimikchi, and love you all. Indigenba ripengrang, ia indakgipa angna obosta ong·ani gisepon mo ia skanggipa changna ong·ja mo, angni against-o indake campaign ka·arangde ian skanggipa chang ong·ja, skangonin angni YouTube-o mo, vlog ka·na skangan angkode indake angni photo-rangko ra·enbana angko chonake rogiparang bang·bea. Uni gimin angade gisikba saja, dukba man·ja. Aro plus, uamang daknagiparangde dakaikan. Indiba mingsakosan aganegen, uamangni dakanganina anga onangi ong·ja, anga barita changna kingking mo, angko troll ka·gen, barita changna kingking manderang angko chonake joton ka·gen, angade batesa strong ong·bata. Aro plus mo, jegita dakaichina maina dongriknagipade pangnan dongrikaigen, angko namnikgiparangde namnikaigen, angko namnikgijagiparangkode dongrikna skijarangkode anga maming dakeba uamangko beng·rikeba man·jawa. Maina uamangni ska aro namnika. Indake ong·e mo, iani gisepon ripengrang, anga mejao Facebook-o status ge·sako post ka·engachim. Ua status-ara haida Facebook-o jemangan angko follow ka·a, uamangde nikenggen, indiba jemangan ka·ja, uamang nikkujaenggen, anga uamangna talatna gita kusi ong·enga. Anga indakgipa ge·sa status-ko post ka·atengachim mo. Ka·sara chadamberang, education-de ba poraia skianide a·gilsakko gamchata. Uni gimin saniba poraigijan tangka man·ana mingsingako nikana poraiako ba education-ko dal·e ra·gija daknabe. Da·o internet-o mingsinggipa Doli Chaiwala uo tangka bang·naba donga, ua mingsingnaba donga, indiba darangba an·tangni dedrangko chaiwala ong·atna sikja. Ia status-ko anga post ka·engachim. Uno bang·an comments-ba ka·bebeenga mo. Iani gimin agan golpoe roatna gita kusi ong·a. Maini gimin da·ororo an·ching nika mo, ia ong·enggipa obostarangon bang·a manderangan mamingko uija, an·tangtangko ue nika, aganoba chonika gita dakaia mo. An·tangtangko ue nika, jedake mejao angni against-o mo, angni ia video-rangko tarie, angni ka·anange maniatna skang mo. Manderang maikona gimikchin re·e vlogger-de ka·na man·aiena. Uan dakgiparang misunderstand-rang ba misconception-rang dongachim, indiba mitamde uiangtokjok. Uan nigen mai dakana, poraianiara a·gilsako nama namgijako skie ra·na gita, nama namgijako uina gitaba dakchaka. Na·a saksa dal·gipa YouTuber ong·naba donga, indiba na·a a·gilsakni seng·anian dongjagenchim ong·ode, nang·o maming dakeba gun dongja. An·chingni songsaroba an·ching poraia skia donggipa mandeko ua man·e cha·pajagenchim ong·oba, uamangko an·ching mande ra·a. Aro ua manderangde poraia skia donggiparang uamang an·chingni songsaro, an·chingni songrango songko nokko dila. Jemangan poraia skia dongja mo, uamangko anga chonikatenga ong·ja, indiba ia kattarangko agana nanga. Maina da·ororoni chadamberang mo. Da·ororoni chadamberang mitamde mai agana poraiachiba ong·ja, uchiba ong·ja dake uan YouTube-rango ba internet-o an·tangtangko tangka kamaina joton ka·tokenga. Kamaibo. Kamaiana anja, indiba iasan na·a kamaina dakenchim ong·a desperate ong·nabe. Mande skako kratcha·ataona, ra·bapilaona kingking. An·tangtangko desperate ine agana mo. An·tangtangko mingsingatna sikdugaenga uamangde. Draenga mingsingjaomangba mingsingatna sikemingna maiakoba ong·gija sikgijarangko dakenga. Uandake daknabe. Na·a poraigipa skigipa ong·genchim ong·ode nang·o nama namgijani kratcha·a kratcha·gijaniko uiani ma·siani gisik donga. Iako aganengon poraia skia donggijagiparang ma·sija ong·ja, ma·sia. Indiba bang·batan re·setaona ga·aka. Aro mingsasan mo, nike, Agan me·aparango an·ching nika, ki·taprangoba nike sea an·chingni bidaan, poraia skianian, education-an an·chingko a·gilsako mikronko watgipa gita chacha ong·ana aro ian ong·chongmota. Uni giminsa anga da·alo chadamberangko aganatna gita skaenga. Bang·a somoion da·ororode mai agana, poraigiparangba agrepile an·tangtangni life-o discipline dongjani a·sel. Mo an·tangtangni life-o discipline dongjani a·sel, jeko dakka ukon daktimangaia, jeko ka·a ukon ka·timangaia, indaken bang·bata somoion poraianioba chu·sokgijagiparangba donga, aro an·tangtangni exam-rango fail ong·giparang donga. Ua discipline-ni aganatengon, mande an·tangna dal·batgiparangko mande ra·aniasan discipline ong·aija, anga skangoba iako aganatengachimmo. Indaken agan ong·a pangnan. Nang·ni janggi tanganio discipline-ko nanga. Je dake, maia discipline-ko da·ororo nangchongmotenga. Skanggipa, na·simangna bate do·ki wakki ga·dapchenggipa ine an·chingde A·chikku agan me·apao agana. Na·simangna skang do·ki wakki ga·dapchenggipa, na·simangna dal·batgipa, bribatgipa mande sakantikon mande ra·na nanga. Da·ororo chasongo ian dongsrangjajok. Songa damrangchi re·ange nigenchim ong·ode, dal·batakoba dal·bata mangja, dal·bata mangan chu ringrimaia, biri ringrimaia, cigarette ringrimaia, ramao randeo nikoba, on·tisaba mande ra·anin gri. Anga example-na mingsamo, skango ru·utenga 2017, 16, 17 jolrangosamo anga Mumbai-oni songona re·angengachim, uno mai agana anga Guwahati-ona re·angemana Guwahati-oni Dudhnoi-ona re·baa da·ode 1 bajirangni ja·mande, garian dongjajokmo Williamnagar-ona, nikemingna anga iara mai agana gari dongjani giminmo. Unora ia Mahindra, Nongalchi re·gipa Mahindra dakgipa omo, Sumo-ma Mahindra-ma, acha jeba ong·china ua para salgipa. Uno anga gadoa. Unora mai agana bilsi 13 14-san ong·aigen ua me·asa bi·sara ma·gipaming Dudhnoichiko maikoba koros ka·na re·angakon, ja·mande mai agana ua garini ki·sangosa chakaiaha, indiba sokna nanga. Angade skangnin songregipa ong·ani gimin jedakeba songreajokonamo. Basakobade chakchikeba songrea, indakemina angade chakchike gadoangaha ja·mande mai agana. Depantegipa ua bilsi 13 14 ong·enggipara mai agana, garion ma·gipaming biri on·grike ringaia. Angade maiko, uno mitingde anga vlogs-ba ka·kujamo da·ota YouTube-rangoba anga tarikuja, songreade una skangan anga songreade songreahamo. Songreenga, da·o dake a·song ge·gittam ge·brirangkode una skangba songreaha, indimangba anga da·o da YouTube vlogs-rang tarikujani gimin public-ba angko ma·sikuja. Jemangan Facebook-rango angko nikronga, uarangsan ma·sikuenga. Da·ode mai agana angade jrik uija dake dongaia. Angko sing·e banoni bachini nikrongja nangkode ine una. Uda angade aganamo, Mumbai-o donga. Indakenbana da·o nokchi bilsi 3 bilsi 4-rangni ja·mano anga re·angbating uno bisongna aganengachim. Nike, nibo. Ua bi·sa poraia skie donggenchim ong·ode ma·gipaming biri on·grike ringgenchimma, ringjawachim. Uni gimin, ua gitamo example-kosa anga na·simangna on·atenga, toanikosa on·atenga, poraia skie donggenchim ong·ode, an·ching dal·batgipakoba mande ra·na nanga, aro ra·anikoba, nama namgijanikoba uia. Uni giminsa, ia education-de, poraia skianide, bidade, namen gamchata. Da·si agangimin gita da·ororo nangbatenggipa chadamberangna ian an·tangtangna bate dal·batgiparangko mande ra·aniko skie on·ani. Ka·sara ma·aparang, jemangan niengamo. An·ching A·chik songadamrangode mongsongbate songadamrango an·chingni dedrangko an·ching watbrangaia. Watbrangaia, uamangna skie agane on·ja bang·bata somoion. Indakani a·sel an·chingni dedrangrangba skatang janggi tangna a·bachenga. Uni gimin angade ma·aparangkoba mol·molataigen, ama dipet na·simangni dedrangko, na·simangni dedrangkomo skie ra·chimbo. Da·o gita basic, iarangdemo. Basic-sa iaramangde, an·tangna bate dal·batgiparangko mande ra·ani ingiparangde. Indiba nibo, an·tangna bate dal·batarangko mande ra·jani a·selan. Da·o angni maningataaona sokjok, angni maningatani ja·mande ian, da·oba angkosa matnangpilaona sokaia. Indiba na·simangna agangimin gitamo angade, ong·gijanade manengaigen, saiaigen, inaigen, chonikna nango, chonikaba chonikaigen. Angade iakosan aganaia. Maina ong·gijakode ong·ja inen agana nangaigen. Indiba da·si agangimin gita ripengrang, ia poraia skia bidani gimin aganengamo. Jedake, da·ororomo internet-o an·tangtangko mingsingatna tangka kamainana. Tangka kamainana ong·a ong·gija dakplerang video tarienga. Na·simang niken me·chik bi·sarangba. Ua amo, saobarangde live video on·engana an·tangni ia maibarangko mesoke mesoke. Iarangara mo, namen kragijani ong·a. Ua poraia skia donggipa ong·genchim ong·ode, alamala chona kamko ka·e cha·pagipa ong·genchim ong·ode, kam ka·jaomangba, class 12 mangmang, matric mangmang pass ka·paode, kratcha·genchim. Anga saksakosan mingataenga ong·ja, bang·a da·ororo. Habi jabi dakgipa internet-o video-rangko na·simang nikgen an·ching A·chikrangni. Me·asarang, me·chikrangsan ong·aija, me·asarangba. Uni giminsa, ia da·si anga na·simangna aganatengmo, da·o doli chai wala, ua cha tarie palgipa namen mingsringjok, beben tangkaba bang·bebejok. Indiba, ma·a parangmo, na·simangni dedrangko darangba chai wala ong·atna sikjawa. Iako aganengon angamo, kamko chonikenga ong·ja. Indiba kamde kam beben, jekoba cha·ue cha·nasa nangja, dake dake cha·nasa nangja. An·tangtangni oktangnade dake cha·bo. Iako anga beng·jaenga. Indiba iasan, chadamberang, da·alo na·simang bang·batan anga nikenga. An·tangtangni life-o on·tisa discipline dongja, discipline dongjain da·o gita dake mobile jakkalora mobile-on busy ong·enga, poraiade gri, indaken exam-o fail ong·enga, exam-o fail ong·tai ong·jokode maiaka, ua class apsano poraitanara kratcha·engjok, poraiakon galchipengjok. Bang·batan indakgipa obosta ong·anirangko an·ching songadamrango, an·ching songrango, an·ching nikna gita man·a. Indiba angade mingsakosan aganaigen na·simangna ripengrang. Anga town pangna na·simangna toaimo. Angade kangal nokdangoni, skangoba anga agan man·jok. Koila, a·kolchi, quarry-chi re·eming angade koila, beben anga cho·ja, angni ripeng cho·a, angade saltima. Saltimeming maiakana, ga·akemingna ia gingting gimik mata. Maina koila quarry-chi napgiparangde uia, bamgopesamo, tujol braka gnangsa napemingna koilako salna nangaia. Indakgipa kamko angade ka·e cha·bajok. Indiba, angni miksongani pangnan donga. Uni gimin da·alo je gadango anga janggi tangengamo, ian angni kingkot dakani. Uni gimin na·simangkoba aganatenga. Poraia skiako gamchate ra·gija ong·nabe ka·sara chadamberang, na·simang mobile-o agrepile busy ong·akoba, na·simangni ama dapet na·simangko control ka·na jotton ka·bo. Life-ode discipline nangchongmota. Skanggipa discipline ian nang·ni ma·a pa·ako mande ra·ani, nang·ni dal·batako do·ki wakki ga·dapchenggipako mande ra·ani, gnigipa ian bidako skie ra·ani. Angko da·ororo, mo, da·si mangmang saksa comment ka·ata jara bisamo. Banaonin agana, indiba anga agana mo. Angko maike comment ka·ma sia. Tangka dongjaode, tangka srobo jara. Da·oba ua comment-ko anga delete ka·kuja. Ia da·si mangmang angni photo ge·sa post ka·atgipao Facebook-o comment ka·ua bisa. Anga una aganchakatengasimo. Angni service ka·a dipet da·an angade darangnikoba sroa dongkuja, groba darangnan nangkuja. Mingsa ianmo, mija angni ripengrangnaba anga iakon aganechim comment. Iani giminmo, an·tangko rasong dakna gita man·aia. Maini gimin, anga da·on dipete darangni dakchakakoba ra·kuja. Beben angni poraimitingo anga dakchakani, gipinni dakchakaniko sandia, angna abitang angni poraimitingomo, sroe sname admission ka·e on·a. Indiba, da·o angaba amo rasong dake agana gita dakaia. Da·o abitangna, uni nangan somaio angniko tangka bi·atenga, anga abitangna on·atenga. Indiba, anga angni ripengskanikoba sanikoba saoba rorimgipaba sing·enibo. Gongsa tekmangba da·ona kingking anga srokuja. Da·ode nibo, ian dakgipamo angni against-o jemangan campaign ka·a dakenga. Ma·sien ma·sijok on·tisamo. Skanggipa poraia skie dongja, a·gilsakkoba uikuja. Man·ana sike comment ka·bangbange dongataenga. Da·alo angni abitangrangmo angni grigiparang, basakoba uangni tangka nanga ong·ode angna bi·atenga. Anga skangonin ma·a pa·aniko anga tangka bi·baja. A·e bababa chu·onga gitan an·tangtangnade. Bababa service dongpaeming, da·osa baba retired ong·aha. Uamangba, basakoba, haida a·eba tangka bi·a dongja da·ning, changsama changgni ba, uaba nangchongmotanasan bi·ataia. Uandake, angaba a·enikoba babanikoba tangkaba bi·ja. Indide, ia jara dakgiparang angko chonnikatenga mo. Like, what the fuck? Je gitaba chonnika dakbo chonnikaigen. Indiba iasan anga aganatenga. Poraia skia donggipa manderangde gipinko chonikna skang an·tangko nichenga. Gipinko an·tangna bate dal·batgipako chonikna kratcha·a. Da·o iarangan nibo. Poraia skiani dongjani a·sel, uigijani a·sel, anggita dakgipakon tangka srochina aganatpil dakenga. Da·on dipete anga darangnikoba srona nanga dongja. Angni ripengskaniko manga gongsa tekba srokuja. Indiba mikkangchiko agana man·jamo haida nangnaba donga. Iako dakengon anga da·o dipete inesa aganenga. Rasong dake agana dongja indiba iasan mo. Uni gimin pangnan chadamberang mingsakosan agananenga. Poraia skia, bidako skie ra·chimbo, gamchate ra·bo, jedakode na·simangba gipinno pangchake janggi tangna nangjana gita, an·tangan an·tango chu·onga gita, an·tango bilo rasong cha·na gita. Da·alo angade kakketko aganatrangenga, rasong dakani binaibo rasong dakataigen. Angni ma·apa da·alo angna rasong cha·a. Angni ma·apa, angni nokdang, angni mahari ma·drang angna rasong cha·a. Maina da·alomo, anga an·tangko mingsingani aganjawa, mingsingjagenchim ong·ba jemangan bang·batan da·alo Garo Hills-o angko uia. A·chikrangonimo Garo Hills-osan ong·aja. Bangladesh-oniba, Assam-oniba, gimikan A·chikrang bang·batan angko uia. Angni ma·apa angna rasong cha·a. Da·o gita public angko campaign ka·genchim ong·ba, mo. Ong·ode, ang gita song·srangbo na·a angade. Mo, angna batangbo. Angade mamingan ong·ja, angna batangbo. Indiba internet-o na·simang poraia skia gri mangmang agre pil·e jara daknabe. Public-na nidikaniba ong·a. Aro na·simang mo, poraia skie donggenchim ong·ode ia internet-o an·tangtangko jara dake mingna video tarie, mo, manderangna nidikaniko ra·banaba nangjawachim. Poraia skie dongpagipa ong·genchim ong·ode. Maina poraia skie dongpagiparangde indake daknaba kratcha·a. Uni giminsa angade da·alo chadamberangkoba aganatenga, ka·sapae. Poraia skiakode saniba, saoba A·chikrangoba mo. Saobarangde dal·angenga, jemangni channel-rangan dal·angenga. Poraia skie donggijagipaba, indiba uamangni dal·ana sakgantide indake dal·jawa. Indiba skanggipa an·tangtangna pangchakaniko, poraia skianiko, education-ko, bidako gamchate ra·chongmotbo, maina ian a·gilsakna nang·ko mikgawatgipa, nang·ni mikronko ogipa. Aro ukon aganenga, jegitaba chonnikchina. Bang·batan kakketko agansaode mikbuasan ong·aia. Mikbuasan ong·aia. Maina, mijao angni maniataba angade ong·gijasa manienga. YouTube kulibo, kulide kulia, an·tangni bilo dakbo. Gipinno ka·donge kuliname. Gimiknan angade aganatenga. Mo, indiba jeba ong·china, iako agane na·simang chonnika, inode chonnika, inaibo, indiba ong·akode aganaigen. Gimikko dakon an·tangni bilo pangnan ka·dongbo, gipinno ka·dongnabe. Acha, jeba ong·china mo ripengrang. Video-ba ro·angbengjok, uni gimin iako agane golpoe, anga da·alde ia video-ko ianon dontongatna kusi ong·bea. Uni gimin nisoenggipa sakantikon mitelbea. Aro pil·satai jemangan angna support ka·enga, na·simang angni family gita, na·simang sakantikon pil·satai dingtangmancha mitelna kusi ong·a. Pilakkon mitelbea, bye bye and love you all and see you on the next video.